kuwa mbere tariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'1990 ingabo za RP Inkotanyi z'umuryango wa RPF Inkotanyi zatangije urugamba rwo kubohora igihugu. Iki gihe Perezida Habyarimana Juvenal ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho ritabiriye inama y'umuryango w'abibumbye yavugaga ku bana United Nations World Summit for Children, ndetse amategeko yanamugiraga umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda nka Perezida wa Repubulika yaragiye kuyobora ingabo ze mu ntambara guhangana n'ingabo za RP Inkotanyi. Ariko mbere gato yuko agaruka mu Rwanda hari nyuma y'umunsi umwe Inkotanyi za RP zitangije urugamba rwo kwibohora, ni ukuvuga ku itariki ya 2 z'ukwezi kwa 10. Akigera mu Rwanda, Perezida Habyarimana mu buryo bwihuse igikorwa cya mbere yakoze nuko we n'ibyegera bye bahaye amategeko abasirikare n'abajandarume ngo barase, nyamara ntacyo barasa. Ibi byabaye mu ijoro rya tariki ya 4 rishyira tariki ya 5 mu kwezi kwa 10 muri uwo mwaka w'1990. Ayo masasu yasobanuwe na Leta y'u Rwanda ko icyo cyari igitero cy'Inkotanyi zari zateye umujyi wa Kigali, byose bitungura isi yose ukuntu mu minsi 3 gusa Inkotanyi zari zigeze i Kigali. Ibi rwose byari kuba bidasanzwe. Ako kanya guhera mu rukirera rwa tariki ya 5 mu kwezi kwa 10, inzego z'iperereza SCR, Service Centrale de Renseignement, n'iza gisirikare na gendarmerie babyukiye mu mazu y'abatutsi, cyane cyane abari bajijutse baraciye mu ishuri, abari bafite akazi n'abandi bari bishoboye, ndetse n'abahutu bagaragazaga kutavuga rumwe na Leta ya Habyarimana na MRND. Abo bose bafunzwe ku bwinshi bashinjwa kuba ibyitso by'Inkotanyi, amazu yabo arasakwa, abakoraga barirukanwa by'umwihariko bari bafite akazi ka Leta, kandi gufunga ibyitso byanabereye no mu yindi mijyi n'ibindi bice by'igihugu cyose. Iki gikorwa cyari ikinyoma. Ibi nabyo